Whiwhia lawa e whaafeilo i atu na mai mo whaafonga al tātua tunuu o lo umwhai na maawa whaasalaunga nei ale TV talalasi mani le teo tala ave. Ia la e tātou tala tu ina SAMOATV mai Samoa nei i tai au taitasi. Alo mai as whapoponga whele nei o tala mai le tātua tunuu i le nei tai au FOU. Momo ate tātou tala, o lo si itia peale whai numero i lātou e mōli al tū la fono, o na ole whaonga ina o whala au whaasaina. O lo whaatau te iasa whaataltan no angal vaenga o toi fuata ina o tū la fono. Whaatase i malamatanga luenga o leo leo, malamatanga luenga o whaamasinonga, i le vai aso nei, e toi ilo ilo e le tū la fono na koti a feiva se lau ono sfurfitu. E peo na sila fia, o le tū la fono le nei o lo o aia i le whaonga ina whaasol tū la fono fuala au whaasaina. O le tango fia, o le tō ina, whaatau atu ma le awina mai tonu o Samoa, o fuala au mala au whaasaina. I le fola sanga al matanga luenga o leo leo ma le whaamasinonga le tai au ananafi, na mai tauina ile si itia o le numero o tangata Samoa, ua mōlia mai ona o le whaonga ina o fuala au whaasaina. Na whaalia foia le ofisa sili o le matanga luenga o whaamasinonga, le susunga pali i John Taimalilangi, pau le fuala au whaasaina leo lo mōlia atu e tangata il whaamasinonga, o le aisa, e le aini si fuala au whaasaina, e ese mai le aisa, se i wanga nā ele la au whaasaina o le marijuana, peitai, e maoa e le whaatuptupla i o le neisol tula fono i le atunuu. Mai le tausanga lua fesfun malima se iau o mai le tausanga nei, o le umile o le reporti na tu ina mai, ma o le tausanga lua fesfun maleono, na whaamawinai, e tu sama le lua tesi male fitu, pasene, mōlianga o le fuala au whaasaina, a le tausanga nei, le watula i mai le sefuru tesi ma le valu tolu pasene, mōlianga o fuala au whaasaina. O le isi tūlanga o whaanoa noa te le ilmatanga luenga o whaamasinonga, o no le iwa sifur pasene o tangata o lo umia fuala au whaasaina o lii, ai o le tolu pasene o tamaitai, ma e ui ina o lo isi tūlanga i la ititi, i lewa ai pasene o tamaitai, ai o se tūlanga whaanoa noa tele lea, o na o lea ua wa aia le amata tango fia i le i tūpā vai vai, o fuala au whaasaina i tutono o le tātou o tunuu. O le tūla fono le nā koti na pāsia ina lo na ulua i teu teu ina, i le tausanga lua fe ma le ono, ma le lua fe ma le iwa. Le ana si itia i le whaasalanga, ma i le fitu tausanga e nofu sala i le whalpuipui, i le se fulu wha tausanga, pe a whai e whaamao nia le umia ina o la au whaasaina. Ai o le fuala au whaasaina lava ia o le aisa, maisi, e solo atoa i le whalpuipui, lona whaasalanga. O lo te ena e se ali i sa whai ngā luenga i mālo whaaro alungia a Samoa na mōlianga o le tau whaasese. O le lua tau sanga talua i sa alia e mai ele ni mata upu e whaatatau ia mālo lo au mua. O whaamau maunga le tua leo leo o lo o whaali ai o lo tua ia au mua ona o le tau mawhai e saini whaamalosi le saini le ofisa sili o le LTA e suia i le pule o le ana le aseta ma lona whaamoemoenga na te whaonga ina lea tusi. E tawan manga al whaamasinonga na tā ua i au mua o lana lo ia o Alex Sua, ma e o mai le taiminei e le i o atu lava whaila o na mōlianga i lana lo ia, na ia tu atu lana tali te e luma al whaamasinonga i mōlianga o lo mōliai o ia, o le asa sfuruiva o Februari o le tausanga FOU, le au atu ina atu ia i lea mata upu e toi wala au ina ai. O lo e Samoa nei se tasi o alo le atunu una malanga mai New Zealand, e feso soani, ina ia mautino e maua awanoa whai ngā luenga mo le mamalu le atunu o lo whaamanu ia ina ia awanoa no FOU MAI New Zealand i tau sangata i tasi. Na whaalia e manutui Alex Talopau, o le tūlanga sili lava lea ona whai ngatai tangata Samoa e whaamanu ia ina le kota, o le tau sa ilia lea o ni pepa whai ngā luenga, na ia tā ua e ala ona whai ngata o na maua pepa whai ngā luenga, o na olo avel wha mua mua New Zealand i le to atele o tangata i le ufai ngā luenga i lea tunuu. A abatu le tusi apalai mai le tangata i Samoa nei. Whai mai company New Zealand le se meo le atilu tilo i tangata i le no FOU MAI. A e whaatua na i le to atele i le ufai ngā luenga i New Zealand. Ma o le vātonu la lea, o lo otu wai talo pau, ma whai aila na ngā luenga, o le vāo whale whai ngā luenga ma le tangata. O le A-Plan B le ngoloan fo i company fiso swani, ma o lo tau mawhai,
ina ia awalawa na ia se pepa whai ngā luenga i le wha o ngā ina. O lo tau mawhai le alo le atu nuu e wha ngā i oi CV i le taimi nei. Ai mai se le tau mawhai ina ia whautua ina le mamalu le atu nuu e alo fia le ola wha alangolango o tātou tangata i benefiti ma le olanga wha apalapala pe ao o atu i New Zealand. Ai ngā lulu e tu sai o le mana onga nā laiuna tālu sanga mō ngā luenga manofu mau i le atu nuu. Ne ia mawhai o na nofo lawa le tangata ia i lana mea tō tino ma maua wha manuianga e pe ia o onga ma ngā luenga. E tolua solo wha ngā solo ai lea porkalame a le susunga manutui Alex Talopau i to tono Samoa. Ma le tala mulimuli ua sola i nei ma le aula kapita i to ofito tamaitai mai lea Ana Blues le sampini o le tamilusanga tamaitai lea sa whai ai amata ilwa yaso o tuana i atu. O lea tamilusanga sa whatauteia lava i le malai o le uni la kapita tuana i mato. O le whaai unga sai ai sampini a Ana, tūlanga lua le ipata, tūlanga tolua pia, so o atu ai masa whata mwhane a lili. O le tamilusanga lea sa fuafua e whai ai savai, aina toi fo mai upolu nei, o na ua toi wha maamuru le tele o au i sala whai, e whaapea o le toa tele o whanau teine, o tamaita i a onga, wha ai loa e sui o le uni la kapia Samoa le te leo le suinga, i le taa alo a tamaita i, o le atunuu, ma o le wha moe moenga o le uni, o le asili atu le tausanga fōu, i lo le tausanga nei. Talaia o le taia o le asolulu le amawasona wha opoponga, i le tai au fōu mua mua ai mo le nei taimi pa manuia tere le atua i au ngā luenga me fōfuanga o le nei aso se i o tātou toi whailoa i fo i a tai au soi fōia. O te ilo o le tournament leo whanga solo taimi nei e tā ua lea mo le tapu eina o le tomaimanga wa afo i walam whana o tomaita i tono le atunu. Te ilo o lo te lea wanoa opportunities mo alam whana o tomaita nei. Ia ua ia mala o wia malama iei o le tele lava ni competition po ntau wanga hui le mwhai o nga whaali e tomaimanga wa ai o alam whana o tomaita i tono o Samoa. O le moto ai al rugby o le rugby for all it's for both men and women. So o taimi foi nei va ai o rugby I awa tamaitai. E mako ke le ale la ko expectation la ia mo tamaitai ne fai on fa abalwa ngai luma ia talo.